Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov mloog hmov tshua sawv daws na, nyob rau lub sij hawm no kuv yuav rov qab los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv yuav hais tsis tau zoo li sawv daws nyiam los vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib cog ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Yog li ntawd peb sib cog mus saib los yog hais tias mus mloog ib zaj dab neeg ua ke tau. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub uas yog nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, tseem muaj tsiaj txhu ntau tsav ntau yam koom nyob ua ke coob coob kawg nkaus. Nyob rau ntawm ib lub zos uas yog muaj ob niam txiv, nkawd lub luag hauj lwm ces kuj yog hais tias niaj hnub ua liaj ua teb. Nkawd kuj tau luaj teb nto zoov txhawm rau cog nplej. Cov ntoo loj ntoo me los kuj tu dam ua pawg ua lug mus puv rau tej toj roob hauv pes. Thaum tej xyoob tej ntoo qhuav tas ces lawv kuj yuav hlawv kom kub du lug mam li cog nplej rau hauv. Tej tsiaj txhu uas nyob rau tom hav zoov hav tsuag thaum lub sij hawm ntawd kuj raug hluav taws kub tuag tas yam tsis yog tsawg kiag li. Qee tus uas tsis tuag los kuj tsis muaj chaw nyob. Muaj ib lub me nyuam tsev uas me me nyob rau puag tom plawv teb uas muaj nplej ntsuab xwb xiab ntag yees ntawd, ces kuj yog lub tsev ntawm cov neeg uas tuaj ua teb tau tuaj nyob tuaj so ua teb. Tom qab luaj thiab hlawv tag, ib niam txiv no kuj tau tawm mus cog nplej thiab cog txiaj laj txiam xwm ntau tsav ntau yam, thiab nkawd kuj tseem tu ib tug maum qaib uas yog coj rau tus me nyuam mos mos pham pham zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub heev. Ob niam txiv no nkawd daim teb kuj muaj kev hla mus los ntawm tej neeg nruab zej nruab zog. Muaj ib hnub sij hawm uas lub hnub yuav luag poob qho, kuj muaj ib tug hauj sam tau tuaj txog rau ntawm nkawd lub tsev teb no, kuj tau nug tias, Niam tais thiab yawm txiv, kuv yog hauj sam, thov los nyob so nrog neb puas tau? Vim hais tias tuaj kev deb thiab kuj tsaus ntuj lawm. Ib niam txiv ntawd kuj teb hais tias, So los kuj tau kawg mas. Thaum hais tas ces tus hauj sam no kuj tau nkag mus rau hauv nkawd lub tsev teb no lawm. Thaum uas tsaus ntuj ces nkawd ob niam txiv no kuj tau mus pw, kuj tau sib tham thiab tus txiv kuj nug tias, Eb koj niam, tag kis es sawv ntxov wb ho yuav tua dab tsi rau tus hauj sam no noj ne? Tus niam kuj teb hais tias, Tsis muaj dab tsi li, yog hais tias wb tsis tua tus maum qaib uas coj me nyuam no na. Tua los kuj khuv xim cov me nyuam tseem me me, yog tsis tua los kuj ho tsis muaj dab tsi. Ab, tua los kuj sim tua mas. Tham ces kuj pw lawm. Tus maum qaib uas puag ib co me nyuam nyob rau hauv qab lawj kuj hnov nkawd ib niam txiv hais li ntawd, ces tus maum qaib thiaj li quaj quaj thiab tu tu siab, thiaj hais rau cov me nyuam tias, Tag kis sawv ntxov niam yuav tsis tau nrog nej nyob lawm. Cov me nyuam nug tias, Koj ho yuav mus qhov twg thiaj li hais tias tsis nrog peb nyob lawm? Tus maum qaib teb tias, Niam tsis mus qhov twg os, tab sis peb tus tswv yuav muab kuv tua coj los rau tus hauj sam ntawd noj tag kis sawv ntxov. Cov me nyuam qaib hnov li ntawd thiaj tau sib cog tu siab thiab quaj quaj tag nrho rau tus me nyuam qaib ntawd. Ces tus maum thiaj li hais tias, Tom qab uas nej niam tuag mus lawm, nej sawv daws yuav tsum sib hlub, txhob mus nrhiav noj deb deb, ntshai ntshai tsov ntshai plis tsam ho los tom nej. Thaum hais li ntawd tas ces tus maum qaib kuj tau puag cov me nyuam pw lawm. Thaum sawv ntxov ces tus poj niam ntawd kuj tau sawv los txhom tus maum qaib hauv qab lawj coj los tua, hlab dej kub, tab tom uas muab dob dob ntawm ntug cub ntawd. Cov me nyuam kuj pom lawv niam raug tua kuj tau quaj, thiab cov me nyuam qaib ntawd kuj tau sib cog dhia nkag mus rau hauv qhov cub, ua rau lawv kuj kub hnyiab tag thiab tuag nyob rau hauv qhov cub lawm. Yog li ntawd thiaj li muaj zaj dab neeg uas ib txwm hais tias cov hnub qub uas nyob rau saum ntuj thaum tsaus ntuj nyob rau lub ua ke ces yuav yog rau tus me nyuam qaib uas yog koom ib leej niam li ntawd. Yog li ntawd los txog rau niaj hnub tam sim no, Yog hais tias lub sij hawm uas yus muaj ib tug maum qaib nyuam qhuav daug me nyuam nyob rau saum zes, yog hais tias lub sij hawm ntawd muaj yus tej txheeb ze tuaj thov txog los yus yuav tsum muab txos kom los nyob rau hauv av no tso, yus mam li muab rau yus tej txheeb ze ntawd. Ho yog hais tias yus cia li tsaws kiag saum coob rau yus cov txheeb ze lawm ces kuj yuav ua rau txhais tau hais tias yog yus muab tau lub tsib qaib rau lawv lawm, ces yuav ua rau yus tus qaib tsis tau los yog hais tias tsis vaj. Yog li ntawd thiaj li hais zaj dab neeg no rau sawv daws tau paub thiab ho tau coj mus siv seb ho yuav zoo li cas. Yog ntawd vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib cog coj mus khaws cia siv nyob rau yav tom ntej thiab. Los txog no zaj dab neeg kuj muaj xws li no xwb. Ua tsaug ntau.